Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Mou mavava ki he ʻOtua. Potu folofola: Saame 100 veesi 1 ki he 3. Mou mavava ki he ʻOtua ē, ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia, hū ki hono ʻao mo e kaikaila. ʻE ke mou ʻilo muʻa ko Sihova pē ko e ʻOtua, ko ia naʻa ne ngaohi kitaua, pea ko kitaua ʻoku ʻoʻona, ʻio, ko e kakai ʻaʻana, ko e sipi ʻoku ne fafanga. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ia ʻa ʻeku Tamai ʻoku ke ʻafio ʻi he langi, ke tāpuhā ho huafa, pea ke langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona. ʻAho ni ʻoku uki au ʻe he fatu Saame ke u mavava ki he ʻAfiona, pea u tauhi koe Sihova ʻaki ʻa e fiefia, pea u hū ki ho ʻao mo e kaikaila. Pea ʻoku fiemaʻu ʻeku moʻui ke u ʻilo mo tui fakapapau ko koe pē Sihova ʻa e ʻOtua. Ko koe ia naʻa ke ngaohi au, pea ko koe ai pē ʻoku ke tauhi au. Mālō Sīsū, mālō hoʻo ʻofa ʻiate au, ʻaki hoʻo hifo ki māmani ʻo pekia he kolosi, koeʻuhi pē ke fakamolemole ai ʻeku angahala, kau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ʻoku taau pē ia ke u hiki maʻu pē ʻa e fakafetaʻi ki he ʻAfiona, he ʻoku hounga kiate au ʻa hoʻo ʻofa. Poleʻi ai pē ʻeku moʻui ke u ngāue tuʻu ki muʻa ʻaki ʻa e lau pē ʻa e mālō he ʻOtua, ke tala ʻene ʻofa ʻiate au he taʻu kotoa. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Mālie hono uki kitautolu ʻe he fatu Saame he ʻaho ni ke tau mavava ki he ʻOtua. Pea ko e uki ko eni ʻoku uki ki māmani kātoa. Ko ʻetau ngāue tuʻu ki muʻa eni ke lau pē ʻa e mālō he ʻOtua. Talu hono foaki mai ʻe he ʻEiki hono ʻAlo ke pekia ʻi he kolosi, pea mo e ʻatā ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē mei he mate heʻene angahala ki he moʻui taʻengata. Pea ko e ʻofa ia ʻoku ʻikai lava ke malau, koeʻuhi pē ko koe pea mo au. ʻIkai ngata ai, ʻoku tau anuanu pē he tāpuaki ʻo e moʻui ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻo ʻikai tuʻunga ʻi haʻatau ngāue, ka ko e ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Pea ko hono taau ia ke tau mavava pē ki he ʻOtua, ʻaki ʻetau fai hono finangalo, lau ʻene folofola, pea moʻui ʻaki. Poleʻi kitautolu kaungā taau pē mo koe Sīsū, ke tau mavava maʻu pē ki he ʻOtua, ʻaki ʻetau fai maʻu pē hono finangalo. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.